สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ chi hpuiˇ kaꞈ hpuiˇ lawˬ jaˇ le. Hpuiˇ lawˬ jaˇ mehˍ. Hpuiˇ lawˬ jaˇ, yaꞈ puiˉ aˬ ma te naˍ maˇ suhˍ hk'e caw caw lawˬ ve. Oˬ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laˬ-oꞈ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ-oˆ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ. Ngaˬ geh-oˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, yaꞈ nyi awˬ maˇ laˬ mawˬ le, maˇ laˬ mawˬ. Chaw paˇ oˇ paˇ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laˬ-oꞈ mehˍ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ le, taˇ zeꞈ sheˍ. Caˇ leh teˇ pawˆ teˇ zeꞈ k'o chu hpehꞈ ve ceˇ le. Awˬ chu hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o naˉ le, taˇ zeꞈ sheˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh mui-a leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai-a leh, aˬ teˇ hkui zeꞈ le. Le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ-a laˇ, hk'aˬ hk'e le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ. Awˬ bon te leh le awˬ bon, bon te k'o bon g'a ve naˉ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le taˇ luˇ piˇ mehˍ le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ maˇ kaˇ daꞈ laˇ. Hk'aˬ hk'e le, le yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ-a k'oˆ ma laˇ-oˬ, e le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ ve maˇ daꞈ ve le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Teˇ hkui YouTube hpawˇ kaꞈ 47 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Loꞈ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga pehˬ piˇ-a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te le naˍ. Kaˇ daꞈ-a ceˇ le. Ngaˬ mawˇ meh aˬ ma te leh yawˇ hk'aˇ yawˇ jehˇ ve. Le hk'e te le naˍ. YouTube hpawˇ hk'e k'ai le naˍ, YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Le, chaw paˇ paˇ ve sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh k'awꞈ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ aˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Hk'e k'ai le naˍ le, yaꞈ puiˉ meh kaˇ daꞈ leh nawˬ hui geh ngaˬ geh meh k'aˉ htaw k'aˉ htaw k'ai k'oˆ ma. Internet aˉ daꞈ le naˍ, hk'e k'ai le naˍ le, teˇ peuˬ chehˇ a nyi sha meh. K'aˉ htaw k'aˉ htaw teˇ te la k'o, ngaˬ mawˇ chaw paˇ daꞈ mawˬ le. Ok le. Te a laˬ le. A daꞈ la k'o, daꞈ la cawˬ ne le, daꞈ la cawˬ. Le, awˬ chawˇ paˇ htaꞈ g'a ga pehˬ piˇ laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ k'o le, taˇ luˬ piˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le. Ngaˬ hui k'o teꞈ chiˉ maˇ k'ai mawˬ ceˇ yoˬ law le. Ngaˬ mawˇ aꞈ cha ve law, ngaˬ mawˇ aꞈ, ngaˬ mawˇ aꞈ cha ve law mehˍ le, ngaˬ mawˇ aꞈ le. Hpehꞈ awˬ lawn le, hpehꞈ awˬ lawn le. Teˇ ha leh ngaˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le, teˇ ha leh k'awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ kaꞈ daꞈ awˬ lawn le. Kaˇ daꞈ a mawˬ mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, na piˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ ve le, hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Le, a ma te na maˇ suhˍ computer hk'anˉ ve le, computer chi kaꞈ a le. Daꞈ gaˇ daꞈ a, daꞈ gaˇ daꞈ laˇ le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ chi hk'e kaꞈ, hk'aˬ hk'e kaꞈ te puiˉ a law mehˍ le. Le, daꞈ htaˇ k'o daꞈ a le. Maˇ daꞈ laˇ htaˇ k'o e maˇ daꞈ naˉ. Awˬ chawˇ paˇ htaꞈ g'a ga pehꞈ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, chaw paˇ paˇ ve teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ. Teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh maˇ suhˍ Facebook chi kaꞈ yuˬ faˉ puiˉ jaˇ le. A ma hk'e ca ca yuˬ faˉ naˍ le. A ma teˇ hk'e ca ca yuˬ faˉ laˇ naˍ le. Maˇ faˉ tuˬ loˬ le, Facebook maˇ faˉ laˇ tuˬ loˬ mehˍ. Teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ mehˍ le, chaw paˇ paˇ ve awˬ chawˇ paˇ htaꞈ. Teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ k'oˆ laˇ leh le, maˇ chehˇ piˇ a k'o maˇ mawˬ ve. Teˇ hpaˍ mawˬ ve law k'o, awˬ bon te leh le a caˉ g'a ga k'awꞈ chehˇ piˇ a laˇ le, caˉ htaꞈ caˉ le. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui tuˉ k'o ngaˬ ve awˬ chawˇ tuˉ ngaˬ chehˇ piˇ awˬ le, nawˬ hui ve awˬ chawˇ aꞈ kaꞈ nawˬ hui chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le. Chaw paˇ paˇ ve naˉ. Le, Facebook fan page hpawˇ 550 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Naˍ ve hehˉ ceˇ, computer na tsuhˇ yoˬ. Suhˍ k'ai piˇ mehˍ ceˇ. G'a suhˍ k'ai la ve yoˬ le. Hk'aw piˇ teˇ chi kaꞈ yehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve law k'oˆ ma le. A lo g'a update chehˇ ve le. Maˇ daꞈ laˇ k'o naˍ laˇ k'o lehˬ g'a suhˍ k'ai piˇ ve yoˬ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ meh aˉ moˍ teˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma ngaˬ k'o chaw meuˇ a ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te naˍ suhˍ le. Yaꞈ puiˉ a tawˆ ve leh a yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ leh message hpawˇ teˇ loꞈ la k'oˆ ma. Ngaˬ k'o chaw meuˇ a leh, behˇ lehˇ behˇ lehˇ le, paoˇ chehˇ ve le. Teˇ hpaˍ k'o aˉ moˍ k'oˆ laˇ ve le, aˉ moˍ mehˍ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te le naˍ suhˍ le. Awˬ hk'e le yaꞈ piˇ-oˆ le. G'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. Eˬ le. Eˬ le. Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ hkawˇ tawˇ kuiˬ ve วิทยุ le, เสาอากาศ mvuhˇ htehˆ keu leh, paiˇ leh วิทยุ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ maˇ g'a tawˆ ve le. A tcuhˉ hto tcuh laˇ shaˍ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ hkawˇ tawˇ kuiˬ le maˇ g'a tawˆ ve chaw, วิทยุ radio awˬ hk'aw awˬ hkawˇ shaˉ maˇ g'a kaˇ ve chaw, เสาอากาศ mvuhˇ htehˆ keu ve htaꞈ pa taw, paiˇ leh chi teˇ hkui maˇ g'a tawˆ heꞈ le. Hk'aˬ htaˇ g'a tawˆ naˍ maˇ suhˍ le. Paiˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o a tcuhˉ g'a k'oˆ piˇ a le chaw mawˇ teˇ hpaˍ, วิทยุ hpawˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ve chaw a ma te le k'oˆ k'o, เสาอากาศ le mvuhˇ haw hk'aˇ suh awˬ hkawˇ feu k'ai tuˬ ve เสาอากาศ mvuhˇ la hpoˆ te a ve a mvuhˇ htehˆ keu ve k'o, hk'e te leh paiˇ ve le. Paiˇ leh awˬ chi teˇ hkui awˬ hkawˇ shaˉ maˇ kaˇ awˬ le teˇ chaw ceuˬ le le kaꞈ naˉ. Hk'e k'o a tcuhˉ g'a ga k'oˆ piˇ a laˇ le. Mawˬ daꞈ mawˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Mawˬ paˍ k'o mawˬ jaˇ ceˇ, maˇ mawˬ paˍ k'o maˇ mawˬ ceˇ le. Eˬ le, awˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ le, shehˆ pawˆ g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ taw yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ, รายการ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ naˉ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Oˇ hpawˇ ไลฟ์สด te leh tawˆ k'ai chehˇ-oˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw law k'o le, g'a ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ sheˍ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ neˇ hui htaꞈ maˇ law laˇ-oˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ-oˬ le. K'awˇ ha pa, September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ suhˍ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ le aˉ nyi awˬ hpuiˇ nyi hpehꞈ k'o yaꞈ nyi awˬ vaꞈ nyi yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ, hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ-a leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ, maˇ laˬ laˇ le, laˇ laˬ laˇ, laˇ maˇ laˬ maˇ heˆ le, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ, maˇ laˬ laˇ le, hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ kaˇ gaˇ ve naˉ le, choˬ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ. Hk'e te leh oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ g'a chehˇ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ Laˇ hu teˇ hu-e ceh tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, a shu yawˇ Laˇ hu htaꞈ taˇ hpaˆ piˇ. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ k'o laˇ cheꞈ la ceˇ, awˬ moˍ awˬ chiꞈ htaꞈ hpaˆ k'o laˇ cheꞈ la ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ moˍ awˬ chiꞈ htaꞈ taˇ hpaˆ piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ leh na laˇ ve le website hpawˇ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนลงทะเบียน ve mehˍ. Hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ lo hpehꞈ ve le ceˇ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ le, hiˉ naˍ riˍ taˍ tsuhˇ veu leh le, yaꞈ sheh htaˇ hiˉ naˍ riˍ naˍ maˇ suhˍ le, hkawꞈ naˍ riˍ law ma le, mvuhˇ shawˉ naꞈ hkawꞈ naˍ riˍ taˍ tsuhˇ veu leh, Mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ taˇ hkuiˇ 11 naˍ riˍ hk'a gaˬ ลงทะเบียน hpehꞈ ve le website hpawˇ. Yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e ve a le website hpawˇ ลงทะเบียน piˇ peuˬ ve yoˬ le. ลงทะเบียน peuˬ a-oˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ naˉ le บัตรคนจน ลงทะเบียน ve maˇ haˍ mehˍ le, maˇ haˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le maˇ g'a ลงทะเบียน heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e taw taˇ kiˬ le, biˇ ve maˇ cawˬ ceˇ le. Teˇ g'aˇ le le ลงทะเบียน ve chaw hk'a peu-eˬ g'a ve maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o nawˬ ve ข้อมูล keu taˍ ve awˬ tehˬ laˇ maˇ heˆ ve laˇ hk'aˬ hk'e ve chi teˇ hpaˍ chaw le เจ้าหน้าที่ teˇ pawˆ yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ le. G'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ, shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve awˬ hk'aw geh a ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve mehˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le. Hk'e k'o a muˍ chi ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Chi teˇ hkui maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai shaˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ law k'o le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law. Laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ la ve hk'e shuˍ a le. Teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ a laˬ hk'e hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ toˉ k'o ca cawˬ zuhˇ ve law mehˍ. Maˇ jaˇ, jaˇ ve maˇ jaˇ ve k'oˆ ve ceh yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve miˬguiˬ liꞈ maꞈ htaꞈ, miˬguiˬ le miˬguiˬ awˬ ha liꞈ maꞈ htaꞈ nyi a nyi k'o le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ lehˬ cawˬ zuhˇ ve yoˬ le. I awˬ ve lehˬ le 60% law le, maˇ jaˇ ve awˬ 80%. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ piˇ laˇ ve hk'a suhˍ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ loꞈ la leh Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw kaꞈ loꞈ e leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh ภาคอีสาน hpawˇ leh le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ hpawˇ te leh awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh กรุงเทพ hpawˇ hk'a gaˬ loꞈ la chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ k'awˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ laiˉ kaꞈ laiˉ tuˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve law k'o le laꞈ tcuhˍ laˬ haˉ hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gu hehˇ leh g'a faˍ taˍ cawˇ ve le iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ miˬguiˬ yawˆ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a faˍ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ 80% hk'e mvuhˇ yeˬ cawˬ a law le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le Htaiˇ miˬguiˬ อ่าวไทย hpawˇ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ naˉ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ taˆ la law le 70% ceˇ mehˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 80%, ภาคอีสาน hpawˇ 60%, กรุงเทพ teˇ taw 80%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 80% leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 60% yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le Htaiˇ miˬguiˬ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le hk'e te leh le mvuhˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ le laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh รัฐบาล kaꞈ taˍ haˉ htaꞈ le loꞈ la leh le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haˆ g'a ga piˇ k'oˆ ve naˉ, le yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ g'a hoˆ baˬ e ve le k'ai maˇ gaˬ ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ le, iˉ kaˆ luˇ loꞈ la ve liꞈ henˇ yehˬ aˉ k'aꞈ awˬ kaꞈ hk'a biˇ k'ai ceˇ, yaꞈ k'aw kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ceˇ le. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ha pa suhˉ k'awˇ nyi hk'a gaˬ k'oˆ a ve law le mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ kaꞈ hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Teˇ k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi teˇ ha ve awˬ 60% cawˬ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve awˬ ti k'oˆ loˬ naˉ, เชียงใหม่ ceˇ le แม่ฮ่องสอน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก te leh เพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. Le teˇ kaꞈ teˇ te teˇ ha ve awˬ 60% law mehˍ le. Yaꞈ k'aw chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 60% taˍ leh 80% le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. A ciˉ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ laˬ hehˉ tuˬ ve awˬ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi le hiˉ nyi k'awˇ nyi ve chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ laˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ naˉ, yaꞈ k'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ chehˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ k'oˆ ve chaw le g'a laˬ laˇ k'o, le maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon le chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo le หินน้ำหน่อ k'oˆ ve le chi ve teˇ diˬ เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuˇ loꞈ e leh chi teˇ hkui เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ chi lehˬ le laiˉ ve awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve hk'e yoˬ ceˇ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ le teˇ keu a ve yehˬ kaꞈ hk'a gaˬ naˉ iˉ kaˆ htuꞈ ve le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ lawˬ le chi teˇ hkui เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ hpawˇ naˉ. Hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'awꞈ meuˇ k'ai chehˇ awˬ ceˇ หินน้ำหน่อ k'oˆ ve le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่น jaˇ law mehˍ. เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve le chi hk'e maˇ g'a hpfuhˇ maˇ g'a hpehꞈ jaw ve nyiˇ chi hk'awꞈ gaˬ awˬ ceˇ. Chi teˇ pawˆ hk'e taw taw mvuhˇ yeˬ laˬ hehˇ ve chi hk'e maˇ g'a mawˬ jaw heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo le maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ngaˬ hui sa taˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ poˬ htoˇ le sa taˇ chi g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le a lo haꞈ k'aˉ jaˇ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ มณฑลเสฉวน teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma miˬ hiˆ ve ceˇ. Miˬ hiˆ leh a tcuhˉ cehˇ ceh hiˆ ve maˇ heˆ le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ toˉ k'o le hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ miˬ hiˆ ve k'oˆ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ jaˇ jaˇ leh chaw suh lawꞈ lawꞈ ve awˬ maˇ hpehꞈ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve hehˇ jaˇ law le nuˇ awˬ มณฑลเสฉวน teˇ taw hpawˇ ceˇ. Miˬ hiˆ hehˇ ve htaꞈ tehˆ g'a ve 6.0 ริกเตอร์ ceˇ mehˍ le 6.0 แมกนิจูด ceˇ. Jaˇ maˇ jaˇ ve chaw le chaw kaꞈ le aˬ laˬ hk'e 50 g'aˇ suh leh 50 g'aˇ hk'e naˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le miˬ hiˆ leh yehˬ paˆ teꞈ leh chaw mehˇ ve kaꞈ naˉ le chaw mehˇ ve kaꞈ 16 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 16 g'aˇ ceˇ mehˇ a ve kaꞈ suh a ve mawˬ ve 50 g'aˇ hpaˇ awˬ ceˇ aˬ laˬ hk'e 50 g'aˇ le. Naˬ ve awˬ 50 g'aˇ awˬ leuˉ ceˇ hk'e te mehˇ a ve kaꞈ 16 g'aˇ heˆ ceˇ mehˍ. Poˬ htoˇ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ hehˇ jaˇ law le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ yehˬ kaꞈ paˆ ceˇ la ve le yehˬ laiˉ htehꞈ ve poˬ htoˇ มณฑลเสฉวน teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ suh ve kaꞈ maˇ taˆ la mehˇ a ve kaꞈ le g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve naˉ le hk'aˬ hk'e naˍ le teꞈ naˍ suh naˍ maˇ suhˍ ve naˉ le chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ประธานาธิบดี le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve ประธานาธิบดี สีจิ้นผิง k'oˆ ve le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ miˬ hiˆ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo haˆ g'a ga piˇ k'oˆ ve naˉ le chaw yaˇ ve a shaꞈ le maˇ g'a suh k'ai tuˬ haˆ ga piˇ k'oˆ ve le awˬ lawˉ naˍ baꞈ teˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le. Hk'e k'o nyi ma luˬ ve yoˬ le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma g'a taˍ g'a ve yoˬ le. Hk'e te k'o nyi ve chaw le miˬ hiˆ ve kaꞈ hehˇ jaˇ le aftershock k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hiˆ k'awꞈ a laˇ ve kaꞈ le 8 แมกนิจูด 8 pawˆ hk'e k'awꞈ k'awꞈ la ve ceˇ laiˉ pawˆ hk'e k'ai ve naˉ le. A lo le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ e leh chaw a yehˬ paˆ teꞈ ve k'oˆ loˬ naˉ le miˬ hiˆ a laˇ k'o yehˬ paˆ teꞈ ve le hk'e k'o chaw suh chaw naˬ kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le chi kaꞈ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le aˉ nyi htaˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi k'awˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le chi kaꞈ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ k'o iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ ve le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ law k'o teˇ taw taw law k'o le guˇ chuˆ guˇ hkehˆ ve miˬ kaꞈ peꞈ ve ceˇ le. Teˇ pawˆ law k'o miˬ k'awꞈ hiˆ ve ceˇ le miˬ k'awꞈ hiˆ leh chaw kaꞈ suh maˇ lawˬ le naˬ ve chaw kaꞈ maˇ leh chaw suh kaꞈ maˇ leh mehˇ a ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ heˆ law le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chi teˇ hkui caˉ leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. Laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le ลงทะเบียน maˇ taiˇ la ve hkiˉ ve g'aˇ hteꞈ shu biˇ la ve htaꞈ hkiˉ ve ceˇ. Taˇ dawˇ haˍ ceˇ mehˍ le รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง hpawˇ ve นายสันติ พร้อมพัฒน์ le yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le 2565 hk'awꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve chaw 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ pon ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw peuˬ laˉ ve awˬ piˍ teˇ moˍ g'a jaw ve law k'o le, 12 ha pa hk'a gaˬ yehˇ k'ai hpehꞈ a heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ลงทะเบียน ve chi kaꞈ awˬ yanˇ teh laˇ ve mawˇ a Le chi teˇ ha pa, ha pa suhˉ ngaˇ nyi htaˇ taˍ hpaw leh, suhˉ 10 ha pa 19 nyi hk'a gaˬ awˬ yanˇ teh aꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le nawˬ hui ลงทะเบียน taˉ ve g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ shiˍ gaˇ ve law k'o kaꞈ le, online hpawˇ nawˬ hui cheˆ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui cheˆ nyi maˇ g'a heꞈ le, 16 nyi k'awˇ ha pa le, teˇ suhˉ le le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cheˆ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Le awˬ lawˉ keu a ve teˇ moˍ law k'o awˬ lawˉ cheˆ g'a ve naˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ keu a ve teˇ moˍ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ g'a k'awꞈ law le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ cheˆ nyi g'a ve le. Ngaˬ hk'e k'o naˉ yaꞈ puiˉ le. Ngaˬ pa ngaˬ e aꞈ keu piˇ a k'o, aˬ moˍ suhˉ 16 nyi suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ k'o cheˆ nyi k'o hpehꞈ ve naˉ, g'a maˇ g'a ve le. Awˬ lawn k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chaw teˇ g'aˇ le le ลงทะเบียน leh le teˇ g'aˇ le le g'a ve maˇ heˆ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ ข้อมูล teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ตรวจสอบ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ ve awˬ lawn keu a ve laˇ, maˇ heˆ leh lawˇ hpaꞈ uiˍ leh keu a ve laˇ le. Hk'aˬ hk'e ve chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ตรวจสอบ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o laiˉ หน่วยงาน loꞈ la leh g'a ga ตรวจสอบ tuˬ law mehˍ. Hk'e k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaꞈ le taˇ dawˇ haˍ, mvuhˇ hk'aw yaꞈ la haˍ ve naˉ le. Hk'aw hk'oˆ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le mvuhˇ hk'aw yaꞈ la ve kaˇ hpfuhˇ teˇ g'uiˬ g'a peuˬ ve le. Mawˬ htawꞈ kaˇ maˇ cawˬ k'o kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ kaꞈ haꞈ jaˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chaw le เจ้าหน้าที่ธนาคาร teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ kaꞈ taˆ e leh le ลงทะเบียน piˇ ve law mehˍ le. Chi teˇ hk'aˆ k'o chi teˇ nyi htaˇ le, awˬ yanˇ chi teˇ nyi htaˇ le ลงทะเบียน laˇ tuˬ yoˬ le. Moˬ suhˍ moˬ ngaˇ le, awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo haˆ ลงทะเบียน la tehꞈ k'oˆ leh le, hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ paoˇ laˇ ve htaꞈ law naꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ hk'aˆ le le kaꞈ le, aˬ laˬ hk'e teˇ hk'aˆ le le ceˇ le เจ้าหน้าที่ธนาคาร teˇ hpaˍ taˆ la leh le ca ลงทะเบียน laˇ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le hk'aˆ hk'aw maˇ chehˇ le mvuhˇ hk'aw kanˉ ga caˇ chehˇ ve law k'o kaꞈ taˇ dawˇ haˍ le. Nawˬ hui hk'aˬ chehˇ a kaꞈ ลงทะเบียน g'a ve yoˬ le. Hk'aˬ chehˇ a kaꞈ ลงทะเบียน g'a ve yoˬ le. Online hpawˇ ลงทะเบียน maˇ puiˉ law k'o ธนาคาร awˬ k'e le, ธนาคาร awˬ k'e le กรุงไทย ออมสิน ธ.ก.ส. chi shehˆ kaꞈ le รัฐบาล caˉ daꞈ taˍ ve le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ hkawehˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 3 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ naˉ le. ธนาคาร teˇ hpaˍ awˬ yanˇ chi hk'e ceh teˇ hpaw ve le mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ k'o 3 naˍ riˍ hkawehˇ gaˬ laˇ k'o ธนาคาร hoˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ online hpawˇ ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ 6 naˍ riˍ taˍ leh le, mvuhˇ hpeuꞈ paˉ 11 naˍ riˍ hk'a gaˬ ลงทะเบียน hpehꞈ ve law mehˍ. Hk'e k'o ลงทะเบียน ve chi kaꞈ le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ ลงทะเบียน nyi ve chaw maˇ haˍ mehˍ le. A yiˇ uiˍ ve le ข้อมูล teˇ kaˬ le le shu na laˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'a keu piˇ ve awˬ tehˬ ve hk'aˇ suh naˉ le. Neˇ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le, chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve k'oˆ leh รายได้ le g'a kuiˬ hpawˇ hk'aˬ g'a ve le k'oˆ kaꞈ na ve law mehˍ le. Chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve k'o chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve hk'a dehꞈ g'a keu piˇ ve le. ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ haꞈ shaˉ ve cawˬ laˇ kaꞈ na ve law le, maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ, cawˬ k'o cawˬ g'a keu ve yoˬ le. Hk'e te leh k'awꞈ na laˇ ve le, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve laˇ. Chi kaꞈ na laˇ ve le. Awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chaw teˇ geh chehˇ a leh awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve shawˍ ve maˇ heˆ mehˍ. กฎหมาย hpawˇ g'a caˉ daꞈ ve le, ทะเบียนสมรส maˇ cawˬ ve law k'o, heuˆ daꞈ leh hk'aˬ nyiˇ chi hk'awꞈ chehˇ leh, yaˇ kaꞈ cawˬ leh awˬ hawehˬ awˬ haˆ kaꞈ g'a mawˬ kaꞈ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hpawˇ ทะเบียนสมรส maˇ cawˬ ve law k'o, heuˆ daꞈ ve maˇ shawˍ sheˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, nawˬ hui le, โสด k'oˆ ve teˇ hk'aˇ tiˆ piˇ a k'o le, awˬ hawˉ teˇ nyiˇ yaꞈ le, awˬ pon nawˬ sha ve naˉ. Hk'e k'o shu k'awꞈ na laˇ ve yaˇ 10 hk'awꞈ hawˉ ve cawˬ laˇ k'oˆ ve le, maˇ cawˬ ve law k'o maˇ cawˬ ve keu piˇ a le, cawˬ ve law k'o cawˬ ve g'a keu ve yoˬ. Hk'e k'o cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o le, เอกสาร teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ g'a k'awꞈ shuˍ e ve law. Yawˇ leuˆ tcuh laˇ ve law le, ธนาคาร hk'aˬ teˇ kaꞈ nawˬ ca shuˍ e tuˬ ve naˉ le, hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'ai tuˬ ve, chi teˇ hpaˍ le, leuˆ tcuh laˇ ve law le, nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ niˇ ve ธนาคาร teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ leh le, ทะเบียนสมรส maˇ k'oˆ le, yaˇ cawˬ ve law k'o le, 10 hk'awꞈ hawˉ ve teˇ moˍ law k'o le, ใบเกิด teˇ hpaˍ yuˬ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo le, เอกสาร teˇ hpaˍ g'a keu piˇ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ, โสด te a ve สมรส maˇ te a ve โสด te a ve teˇ moˍ law k'o online hpawˇ ลงทะเบียน ve sha jaˇ law le. Ngaˬ pa ngaˬ e k'o, heuˆ daꞈ ve mawˬ le, yaˇ kaꞈ uiˍ poˬ, awˬ hawehˬ kaꞈ mawˬ poˬ naˉ, awˬ haˆ kaꞈ mawˬ laˇ oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ huiˉ ma le heuˆ daꞈ ve ทะเบียนสมรส maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, โสด teˇ hk'aˇ awˬ keu piˇ a ve chaw online hpawˇ ลงทะเบียน ve sha jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le ลงทะเบียน piˇ peuˬ le. Hk'e k'o, chaw biˇ ve maˇ cawˬ ceˇ le, biˇ ve maˇ cawˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le ลงทะเบียน g'a le, teˇ g'aˇ le le g'a ve maˇ heˆ le. Shu g'aꞈ chaꞈ nyi leh, shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te a ve hk'aˇ suh nawˬ maˇ geh ve law k'o maˇ g'a ve naˉ. Tawˇ pa te k'o nawˬ บัตรเครดิต cawˬ ve law k'o lehˬ maˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o yehˬ cawˬ a kaꞈ le, teˇ laˬ ngaˇ sehˉ awˬ hk'aw lo yehˬ vuiˬ chehˇ a ve naˉ le, yehˬ hpfuhˇ shehˍ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ le. Hk'e te leh kaˇ vuiˬ leh kaˇ hpawnˬ chehˇ ve le, teˇ laˬ awˬ hawˉ ve kaˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ Le kanˇ hpawnˬ chehˇ a ve, peuˬ laˇ ve teˇ nyi haˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ na laˇ ve, ngaˬ meh kaˇ cawˬ ve k'oˆ ma kanˇ hpawnˬ chehˇ a ve chi kaꞈ hpehꞈ aw laˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ ve kanˇ le shehˍ chehˇ ve awˬ hpfuhˇ teˇ laˬ awˬ hawˉ le, nawˬ ve kanˇ awˬ hpfuhˇ naˉ teˇ laˬ awˬ hawˉ ve law k'o hpehꞈ aw ceˇ. Yehˬ hpawnˬ chehˇ ve kaꞈ le, teˇ laˬ suhˍ, teˇ laˬ ngaˇ sehˉ awˬ hawˉ k'o hpehꞈ ve ceˇ le. Yehˬ hpawnˬ chehˇ ve kaꞈ le hk'e k'o, le yehˬ cawˬ leh yehˬ hpfuhˇ piˇ chehˇ ve kaꞈ le, a shu na laˇ law jiˬ cha ve kaꞈ le, g'a ve hpawˇ hk'aˬ ma cawˬ le, aˬ ma kanˉ te chehˇ ve le. A cuˇ yaꞈ ราชการ awˬ hk'aw lo, saˉ naˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve พนักงานราชการ ลูกจ้าง maˇ k'oˆ le, chi teˇ hpaˍ maˇ g'a mehˍ. Hpaˍ toˍ lonˉ leh htawnˍ hk'aw tawˆ la ve chaw kaꞈ maˇ g'a law le, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a mehˍ le. Chaw le yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw maˇ geh ve naˉ, htawnˍ yaˇ maˇ hpehꞈ, hpaˍ toˍ lonˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ maˇ hpehꞈ le. A cuˇ yaꞈ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo le ข้าราชการ maˇ k'oˆ พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ ลูกจ้างชั่วคราว le maˇ g'a le, ลงทะเบียน maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o awˬ hpu g'a kuiˬ maˇ cawˬ leh chaw mawˇ hpu caˇ chehˇ a ve ceh teˇ moˍ law k'o le, kuiˬ hpehꞈ ve le yaˇ geh chehˇ a ve kaꞈ le kuiˬ hpehꞈ ve le yaˇ k'o yaˇ g'a ve nawˬ g'a kuiˬ maˇ cawˬ law k'o le, shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh nawˬ geh ve law k'o naˉ nawˬ kaꞈ g'a hpehꞈ ve le. Hk'e k'o le, ngaˬ hui leh awˬ hpu awˬ sehˉ ธนาคาร hk'aw keu a ve maˇ cawˬ leh, le kaˇ vuiˬ a ve awˬ laˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ yehˬ le teˇ laˬ ngaˇ shehˉ hk'oˆ awˬ ve maˇ heˆ leh le kanˉ ga caˇ ve teˇ hk'awꞈ ve g'a ve hpawˇ teˇ sehˉ awˬ hk'oˆ maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ลงทะเบียน hpehꞈ ve le. A yiˇ uiˍ jaˇ บัตรเครดิต kaꞈ teˇ maˬ ceˇ. Shu k'oˆ a ve chi nawˬ teˇ yanˇ leh le maˇ hpanˍ ve law k'o kaꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le, maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn naˉ, laiˉ g'aˇ na peuˬ kaꞈ na le. Teˇ hpaˍ k'o dawˇ hkiˉ ve, eˉ, aˬ mvuhˬ teˇ hkui keu a k'o aˬ mvuhˬ maˇ heˆ, keu k'o shu muiˉ la naˍ k'oˆ a dawˇ ve le. Shu k'oˆ a ve hk'e le nawˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le, shu k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ teh a ve hk'aˇ suh geh a ve law k'o keu le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ tawˇ paˉ te leh บัตรเครดิต kaꞈ cawˬ, yehˬ vuiˬ chehˇ a ve kaꞈ nyiˇ laˬ hpaˆ ve naˉ le, kaˇ kaꞈ vuiˬ a ve kaꞈ teˇ laˬ hpaˆ ve vuiˬ tcuhˉ a ve chi law k'o maˇ hpehꞈ aw le. Leuˉ leh kaꞈ teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo kanˉ te leh g'a ve ha pa hpfuhˇ g'a ve le. Teˇ sehˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ g'a naˉ, leuˉ leh kaꞈ a cuˇ yaꞈ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a-o ve le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu teˇ hpaˍ chaw mawˇ law k'o g'a kuiˬ maˇ cawˬ k'o g'a kuiˬ maˇ cawˬ, chaw mawˇ hpehꞈ leh kanˉ te maˇ puiˉ-oˬ k'oˆ leh g'a keu ve le. Jeˬ cha maˇ cha ve awˬ lawn kaꞈ na ve law le, aˉ loˇ na cehꞈ jaˇ law mehˍ le. Le teˇ yanˇ le le kaꞈ na ve cehꞈ jaˇ, na cehꞈ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ tehˬ awˬ na ve hk'a suhˍ naˉ nawˬ hui hk'a dehꞈ g'a hk'awꞈ piˇ ve le. Yawˇ na laˇ ve hk'a suhˍ le hk'a dehꞈ g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ hiˉ ha baꞈ g'a ve teˇ moˍ kaꞈ le hpu taˇ ca pa e mehˍ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh hpu ca pa yuˬ ve law k'o le, shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le, shaˍ tiꞈ te le shu yuˬ g'a k'o, muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ g'awˆ haw a k'oˆ ve law le. Ngaˬ hui yehˇ ve chaw taˍ leh le mawˇ hawˉ kuiˬ hpu pa piˇ kuiˬ awˬ ti htaˇ hk'a gaˬ a yiˇ yuˬ a k'oˆ law le, mawˬ law k'o taˍ laˇ k'oˆ ve law le. Chi htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ ve law k'o le, caˇ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ le. Hkiˉ ve naˉ le, chaw dawˇ oˇ dawˇ te k'o dawˇ hkiˉ dawˇ haˍ ve le. Aˬ meh teˇ hkui shu suhˍ e laˇ naˍ le, maˇ heˆ leh shu g'aꞈ chaˍ laˇ k'o le, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ le naˍ k'oˆ k'o le, hiˉ ha baꞈ g'a ve chaw le, teˇ nyi ve aꞈ shehˆ ha baꞈ naˉ, teˇ g'aˇ ve 150 tawˆ la leh le g'a yehˇ g'a ve ceh tiˉ yoˬ le. Hpu teˇ pawˆ tiˉ le hiˉ ha baꞈ mawˇ pa maˇ hpehꞈ mehˍ le, pa kuiˬ saiˍ mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le. Nawˬ hui leh awˬ chi hk'e te ve law k'o le, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te. Hk'e te leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ โครงการคนละครึ่ง yehˇ laˬ chehˇ a ve naˉ, awˬ pfuhˍ teˇ pfuhˍ ngaˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ yehˇ laˬ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo สมัคร hpehꞈ aw laˇ k'oˆ k'o สมัคร hpehꞈ ve mehˍ le. บัตรคนจน te hpehꞈ aw haˆ te le awˬ lawn k'o, บัตรคนจน maˇ cawˬ ve โครงการ le คนละครึ่ง yehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le บัตรคนจน สมัคร hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ pa haˉ maˇ heˆ lawˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ บัตรคนจน yehˇ chehˇ a, บัตรคนจน maˇ cawˬ a ve chaw naˉ, โครงการ le คนละครึ่ง yehˇ a ve chaw kaꞈ nawˬ hui leh shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh geh a ve law k'o le, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. A lo, saˍ taˇ pehˬ jaˇ le yaꞈ puiˉ kaꞈ le. Saˍ ca hkaˇ bon kaꞈ maˇ g'a ga laˇ leh le yaꞈ puiˉ ngaˬ tiˉ leh le. Awˬ hk'e le nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le awˬ bon cawˬ ve naˉ, le awˬ bon cawˬ ve saˍ taˇ te lawˬ le chaw, chaw mawˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le chaw mawˇ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. chaw mawˇ baꞈ hk'oˆ co g'a caˇ chehˇ ve a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, bon maˇ daꞈ leh bon leh leh naˉ le ca suh puiˉ ve law k'o, suh htaˇ le, chaw suh kuiˬ g'a ga laˇ ve hpu diˍ cawˬ ve law mehˍ. 3000 baꞈ g'a ve ceˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ le, chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ le, nyiˇ baꞈ hk'oˆ co g'a cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ, shehˆ le, chaw mawˇ hpu caˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceˇ. Chi ve shehˆ yaꞈ awˬ hk'aw lo geh ve law k'o le, nawˬ pa nawˬ e maˇ k'oˆ le, nawˬ hui bon maˇ daꞈ leh naˉ le chaw mawˇ bon leh leh le ca suh puiˉ ve law k'o, suh htaˇ k'o ga daꞈ tuˬ ve naˉ le, ga daꞈ tuˬ ve hpu diˍ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo หน่วยงานพัฒนา le, พัฒนา หน่วยงานพัฒนา teˇ hkui sheˍ meh le awˬ meh kaꞈ luˬ, หน่วยงานพัฒนา le ความมั่นคงของมนุษย์ k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hpu chi teˇ diˬ kaꞈ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a ca caˉ daꞈ e ve le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui yehˬ hk'aw ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ bon maˇ daꞈ leh bon leh puiˉ ve law k'o naˉ le, suh ve teˇ nyi taˍ leh le, hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a te keu leh g'a caˉ daꞈ ve law mehˍ le. Liꞈ teˇ hpaˍ g'a te keu piˇ ve naˉ. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ le, คณะรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo jeˬ cheˆ taˉ peuˬ law le hpu งบประมาณ chi ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ naˉ le, hk'a peu-eˬ le งบประมาณ jeˬ cheˆ te aˉ ve 239 laˬ baꞈ ceˇ le. Chaw mawˇ suh htaˇ k'o ga daꞈ k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ ve 3000 baꞈ ceˇ le. Chaw mawˇ suh k'o naˉ le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ a ve shehˆ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a geh ve mehˍ. Teˇ le, Htaiˇ chaw g'a hpehꞈ ve naˉ chaw mawˇ le, chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve k'o, บัตรประชาชน cawˬ ve naˉ สัญชาติไทย le. Nyiˇ chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve, shehˆ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ baꞈ hk'oˆ co le, leh chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ bon maˇ daꞈ leh bon leh ve teˇ yanˇ htaˇ, suh ve law k'o le ใบมรณบัตร k'oˆ ve naˉ, chaw suh ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ a hpuiˇ awˬ g'a ca te ve, oˇ ve yuˬ leh le, hk'e te leh chaw mawˇ suh ve le บัตรประชาชน le teˇ hpaˍ, maˇ heˆ k'o kaꞈ le baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve law k'o baꞈ hk'oˆ co teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ k'ai leh le kaꞈ shaˉ htaiˍ veu leh, nawˬ hui chehˇ taˍ ve เทศบาล awˬ pa taw maˇ k'oˆ a hpuiˇ awˬ hk'aw lo, maˇ heˆ leh kaꞈ teˇ pawˆ teˇ cuˉ awˬ ศาลากลางจังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ le หน่วยงานพัฒนาสังคม k'oˆ ve naˉ le coˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ nawˬ hui ca yeuˇ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ g'aˇ le a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve bon leh leh le ca suh ve teˇ yanˇ htaˇ le, ga daꞈ tuˬ ve hpu diˍ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Laiˉ pawˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ kaꞈ le, maˇ shiˍ leh awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ ca te ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ yanˇ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, laꞈ htaˍ lehˬ le, yehˬ naˍ baꞈ leh บัตรประชาชน leh nawˬ ve หมายเลขบัญชี teˇ hpaˍ le kaꞈ shaˉ htaiˍ leh g'a keu aˉ piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chaw suh ve law k'o chaw suh taˍ ve liꞈ maꞈ บัตรประชาชน le kaꞈ shaˉ g'a htaiˍ keu aˉ piˇ ve ceˇ le. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh shu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te a ve hk'aˇ suh geh a ve law k'o teˇ pawˆ tiˉ yaˇ ve หมายเลขบัญชี awˬ hk'aw lo hpu baꞈ oˇ keu laˇ ve ceˇ, 3000 baꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ suh k'o naˉ le, chi kaꞈ naˉ le shiˍ kuiˬ suhˍ cawˇ ve ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve teˇ yanˇ naˉ le ngaˬ hui le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ shu te a ve chi awˬ hk'aw lo geh a ve law k'o le ngaˬ hui kaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ bon cawˬ ve sa taˇ teˇ law yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ ca suh puiˉ ve law k'o le teˇ g'aˇ ve aꞈ 3000 baꞈ g'a ve law tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Le, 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 teˇ hkui sheˍ le hpuiˇ lawˬ jaˇ iˍ miˇ ceˇ hoˆ a haˍ. Oˇ hk'e le สมาธิ maˇ cawˬ le zehˇ zehˇ te laˇ ve htaꞈ pa taw le yaˇ kaꞈ gawˬ leh a tcuhˉ chehˇ laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le chaw mawˇ suh htaˇ k'o le ga daꞈ k'ai tuˬ ve le hpu diˍ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui sa taˇ k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o lehˬ ngaˬ hui yehˬ te chehˇ tuˬ ve le, shu caˆ maˇ k'oˆ le, htuˉ saˍ mehˇ liꞈ kiˇ shiˍ teˇ hpaˍ teˇ yanˇ le le kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. Yehˬ cawˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, a lo hk'a caweh dawˇ hkuiꞈ tuˬ yoˬ le awˬ lawn k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ hpfuhˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ ve le a ma te le k'oˆ k'o le, mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ laˇ ve naˉ le, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ k'o, yehˬ hpfuhˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh hk'aˆ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le, yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Htuˇ shaˍ mehˆ maˇ k'oˆ le, aˬ ma kaꞈ naˉ le, le, g'aˇ hteꞈ hk'aˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a lo, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร teˇ hpaˍ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร teˇ hpaˍ teh taˍ ve le, hehnˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ teh ve chi hehnˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le. Aˬ miˍ nyiˇ nawˉ e ve hpaˍ k'ai ve chi kaꞈ le, สัญญาณไฟจราจร teˇ hpaˍ htaꞈ le maˇ haꞈ shaˉ ve kaꞈ le, a lo, le meuˇ ve hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ law mehˍ le. Teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ le. Leuˉ leh kaꞈ chaw yaꞈ k'aw chaw paˇ oˇ paˇ juˇ hpaˍ k'ai kuiˬ naˉ ทางม้าลาย ceˇ le. Chaw yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ laˬ ve chi maˇ deh ve teˇ yanˇ htaˇ le, meuˇ ve awˬ hpfuhˇ awˬ hiˉ baꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le, ngaˬ hui ทางม้าลาย k'oˆ ve naˉ, chaw kaˇ yaꞈ k'aw chaw paˇ oˇ paˇ juˇ hpaˍ k'ai tuˬ ve te a ve le, ทางม้าลาย k'oˆ ve chi le, oˇ ve a juˇ hpaˍ k'ai chehˇ ve chaw, juˇ hpaˍ k'ai chehˇ ve htaꞈ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ chaw maˇ deh ve naˉ le, chaw k'ai chehˇ kaꞈ maˇ deh ve chi hk'e ve, nawˬ hui awˬ ha htawˍ leh le, ต่อหน่วยจราจร htaꞈ piˇ ve law k'o, 20,000 baꞈ hpfuhˇ baꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Oˬ le, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, le, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ te mehˍ le, shu beuꞈ a laˇ k'o le, le hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o le, oˇ ve ทางม้าลาย hpawˇ naˉ le, ทางม้าลาย hpawˇ le, chaw yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ k'ai chehˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ chi maˇ deh ve law k'o, meuˇ ve hpfuhˇ nyiˇ hinˉ baꞈ cawˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ leh kaꞈ le, neˇ hui awˬ ha k'awꞈ htawˍ video k'awꞈ htawˍ leh le, ต่อหน่วย saˉ naˉ awˬ k'awꞈ soˍ piˇ g'a ve law k'o, 20,000 baꞈ laꞈ shawnˍ teh a ve ceˇ. ถ่ายคลิป ve naˉ le, le, hk'a dehꞈ te mehˍ le, shu awˬ ha htawˍ leh ต่อหน่วย saˉ naˉ awˬ keu a laˇ k'o le, le nawˬ aˉ hk'aw gaˬ la tuˬ yoˬ le. Meuˇ ve awˬ hpfuhˇ awˬ hiˉ baꞈ le. Hk'e k'o, คลิปวิดีโอ htawˍ leh feu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ law k'o kaꞈ le, laꞈ shawnˍ 20,000 baꞈ teh a ve ceˇ mehˍ le. A loˬ le, hk'a dehꞈ te mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chaw yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ kuiˬ awˬ ti fuiˍ pehˍ taˍ ve htaꞈ pa taw le, ทางม้าลาย hpawˇ law k'o kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw leh yaꞈ k'aw juˇ laˬ laˇ ve mawˬ ve law k'o, haˆ jehˇ piˇ le. Maˇ jehˇ piˇ ve law k'o, neˇ hui hkawˇ hpiˆ cawˬ ve law mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chaw yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ kuiˬ te a ve htaꞈ pa taw, nawˬ maˇ jehˇ ve law k'o, nawˬ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o naˉ le, ngaˬ hui mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ คลิปวิดีโอ teˇ hpaˍ hk'aw htawˍ g'a ve law k'o kaꞈ le, laꞈ shawnˍ cawˬ ve law le, 20,000 baꞈ teh a ve ceˇ le. A loˬ le, ทางม้าลาย awˬ ca mui shawnˍ leh le, nyi kaꞈ hpu g'a kuiˬ cawˬ law mehˍ le. Le k'oˆ geu la ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve mehˍ le, chaw laꞈ shawnˍ 20,000 baꞈ teh a ve ceˇ, ต่อหน่วยจราจร hpawˇ ve le, 20,000 baꞈ teh a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui kaꞈ le, mawˬ puiˉ ve law k'o, htawˍ feu piˇ law k'o, laꞈ shawnˍ 20,000 baꞈ cawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, hk'a dehꞈ nyi le, ทางม้าลาย chaw laˬ chehˇ ve mawˬ ve law k'o le, haˆ jehˇ piˇ le, maˇ jehˇ piˇ ve law k'o, shu yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, hpu g'a peuˬ la ve yoˬ le. Awˬ hiˉ baꞈ chaw kanˉ te ve ha pa teˇ hkuˇ hpaˇ awˬ meh le. Nawˬ teˇ hkui teˇ jehˇ ve ngaˇ miˬ liꞈ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ shuˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpu awˬ hiˉ baꞈ shu meuˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ la ve le, maˇ jehˇ ve law k'o le. Awˬ lawn k'o, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ leh peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chaw le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ k'aw chaw yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ k'ai chehˇ ve htaꞈ naˉ le, chaw htiꞈ pehˍ ve le, chaw aꞈ le mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ laˬ le htiꞈ baˬ ve htiꞈ pehˍ ve le, mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ suh ve k'o, peuˬ laˇ htaˇ k'o kuˇ htiꞈ hpawˇ ve le, mawˇ mehˆ suhˍ hpawˇ htiꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ ceˇ. Yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ k'ai chehˇ ve mawꞈ htawꞈ chaw vaiˇ g'aꞈ laˬ leh le shu jehˇ kaꞈ yawˇ maˇ jehˇ ve naˉ, chaw yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ k'ai chehˇ kaꞈ le. Hk'e k'o chaw htiꞈ pehˍ ve naˉ, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ma htaꞈ htiꞈ pehˍ ve le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve maˇ maw maw ve awˬ yanˇ law k'o le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัย teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo mawˇ hiˇ chehˇ ve ceˇ. Yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ kaꞈ le, mawˇ hiˇ chehˇ ve kaꞈ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ve รถบัส ceˇ k'oˆ ma le loꞈ meh ceˇ. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ k'awꞈ htiꞈ pehˍ ve ceˇ, liꞈ hiˉ yaˇ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chaw yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ kuiˬ awˬ ti awˬ lawn k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ le chaw yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ laˇ hk'a peu-eˬ g'a jehˇ piˇ ve meh. Maˇ jehˇ ve law k'o, awˬ hiˉ baꞈ hpu guˇ piˍ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ ca teh aꞈ mehˍ le. Le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o ca la caw teh aꞈ ve hehnˇ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'aꞈ teꞈ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o meuˉ ve awˬ hpfuhˇ awˇ pfuhˍ ngaˇ pfuhˍ hk'e taˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve law k'o, le จดทะเบียนสมรส ve law k'o, เอกสาร teˇ hpaˍ ธนาคาร g'a ca shuˍ ve laˇ ceˇ yoˬ le. เอกสาร teˇ hpaˍ g'a shuˍ ve mehˍ le. Yehˬ k'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le คู่สมรส ve naˉ le เอกสาร g'a shuˍ piˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ leuˆ tcuh laˇ ve le nawˬ ธนาคาร hk'aˬ ve aꞈ ca shuˍ ve le k'oˆ leh le leuˆ tcuh laˇ ve cawˬ le oˇ ve aꞈ nyi a nyi le. Le hk'e k'o, oˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ le a lo le nyi ma kaꞈ hk'a na e yoˬ le sa taˇ g'a kaˇ-oˬ leh nawˬ hui kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo liꞈ yaˇ ehˉ maw hoꞈ hiˉ chehˇ ve teˇ moˍ aꞈ le, chaw teˇ g'aˇ chaw naˆ tsuhˇ bvuhˆ leh naˆ taˆ leh bawˆ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e k'o, yaˇ nehˬ le liꞈ henˇ chehˇ ve shehˆ g'aˇ naˆ suhˍ heuˆ leh suh ve mehˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ le a lo lo le. Chi ve kaꞈ le nyi a nyi sheˍ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve naˆ tsuhˇ dawˬ bvuhˆ leh le naˆ taˆ leh chaw aꞈ ca g'aꞈ bawˆ ve htaꞈ pa taw le yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ shehˆ g'aˇ le chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ la-oˬ le maw hoꞈ gaˬ k'o, 12 taˇ henˇ chehˇ-oˬ ve teˇ moˍ naˉ le naˆ suhˍ heuˆ leh shehˆ g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ a lo le naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw le chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a shuˉ k'ai ve yoˬ le. Chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai mehˍ le jaw k'ai le. Daꞈ jaˇ ve jaw k'ai g'a ve law k'o lehˬ le awˬ naˆ tsuhˇ kaꞈ taˇ te k'oˆ ve le saˍ laꞈ sheˍ laˇ pa liꞈ hkawˇ k'a ve cawˬ le. Chaw mawˇ taˇ te k'oˆ ve chaw le, le hk'a dehꞈ na yuˬ ceˇ chaw mawˇ hkawˇ na yuˬ puiˉ ve law k'o le g'a caˇ g'a dawˬ ve luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ la ve naˉ le hiˉ chi sa taˇ le. Naˍ manˇ kehˇ suh haw awˬ moˍ leh awˬ le naˍ manˇ เบนซิน awˬ moˍ teˇ hpaˍ taˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ naꞈ uˉ te daꞈ gaˇ ve maˇ k'oˆ awˬ lawn teˇ hpaˍ na daꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le na loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ comment kaꞈ g'aw leh teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. ลงทะเบียน Google ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยนะครับ ceˇ yoˬ le. Te sha law ngaˬ kaꞈ te a nyi-oˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน ve sha jaˇ le. Liꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ le online hpawˇ ลงทะเบียน ngay jaˇ le. Hk'e k'o 16 nyi chi teˇ ha pa le hk'awꞈ nawˉ law k'o nawˬ g'a maˇ g'a ve awˬ meh chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. G'a cawˇ a leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ shu k'oˆ a ve geh a ve teˇ ceuˬ le le geh a ve cawˬ ve law k'o le, nawˬ le ca k'awꞈ caˇ e leh, ca k'awꞈ caˇ daꞈ e leh naˉ le ngaˬ g'a cawˇ ve a ma te maˇ g'a k'oˆ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ taˍ keu hpehꞈ ve ceˇ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ ca tiꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ la puiˉ tuˬ yoˬ le. Laˇ hu yaˇ สัปดาห์ละ สวัสดีครับเด้อ ceˇ ma ma bon ne daˇ maˇ k'oˆ le. Le เพลงนมัสการคาราโอเกะ kaꞈ ceˇ mehˍ le เวที na vaˬ le aˉ poꞈ nyiˇ ve heuˆ gaˇ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ shaˍ maˇ puiˉ ceˇ. โทรศัพท์ te laˬ hpehꞈ a le เบอร์ chaw kaꞈ keu a laˇ le. Ngaˬ ve เบอร์ yoˬ le chi le YouTube hpawˇ le chi ve aꞈ te laˬ hpehꞈ a le shaˍ maˇ puiˉ ve chaw naˉ le เบอร์โทร chaw hawˉ tehꞈ laˇ ve nyi le. Hk'e k'o, a rinˉ kaꞈ le สวัสดีครับ ceˇ le g'a ga chehˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ ma ma maˇ k'oˆ na vaꞈ le เวที maˇ k'oˆ le ภูมิสิทธิ์ le bon ne daˇ le na laˇ Myanmar hpawˇ ve kaꞈ ceˇ le awˬ bon jaˇ le บุญชัย kaꞈ le liꞈ ta kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ le ma ma kaꞈ bon ne daˇ kaꞈ le. Hk'e k'o na bon สมบัติ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o นพดล kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ le. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ ve a k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Na tuˬ ve awˬ lawn cawˬ k'o na laˇ hpehꞈ ve mehˍ le chi teˇ hkui le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh ceh daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ le. Maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ le. Na daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ le teˇ geh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ na daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn le teˇ geh na daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ na g'a ve le k'awꞈ na htehꞈ gaˇ ve cawˬ ve law k'o kaꞈ na laˇ hpehꞈ a. Meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ faˉ caˍ คนไกล le suhˍ chi ngaˇ maˬ le. Facebook fan page hpawˇ meuꞈ keu suhˍ free free piˇ laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve law k'o kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Website hpawˇ hiˉ naˍ riˍ te leh 11 naˍ riˍ ceˇ le. Hiˉ naˍ riˍ te leh 11 naˍ riˍ yoˬ laˇ teˇ peu-eˬ k'awꞈ chehˇ a nyi le. Le เพื่อความชัวร์ le teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi le. Website awˬ hk'aw lo le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve le. Le mvuhˇ shawˉ naꞈ hkawꞈ naˍ riˍ le hiˉ naˍ riˍ maˇ heˆ le ngaˬ k'oˆ ve cawˇ a ve law le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ hkawꞈ naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ 11 naˍ riˍ hk'a gaˬ mehˍ le. โทรศัพท์ kaꞈ teˇ peu-eˬ haꞈ piˇ a shaˍ. Hello. Hoˉ. Yoˬ, yoˬ, บัตรประชาชน hk'aw g'a geh ve, baˆ g'a yuˬ k'ai mehˍ, baˆ awˬ tehˬ awˬ ma ve g'a yuˬ k'ai ve le, ca ลงทะเบียน htaˇ le. Hk'e te k'o, ngaˬ teˇ tiˍ na nyi gaˇ ve, 12 ha pa htaˇ k'o, baꞈ chi awˬ yaˇ piˍ ve ti maˇ k'awꞈ htehꞈ kaꞈ henˇ g'a ve laˇ. Baꞈ peu eˬ k'o awˬ yaˇ nawˬ ve บัตรประชาชน a shaꞈ peu eˬ k'o g'a pa ve nehˬ baꞈ awˬ nawˬ a shaꞈ g'a caˇ ve law. 12 ha pa htaˇ piˍ ve k'oˆ ve chi teꞈ maˇ piˍ sheˍ. Maˇ puiˍ heˍ k'o puiˍ heˍ k'o k'awꞈ caˉ kaꞈ g'a ve awˬ ma te le k'o หมายเลข บัตรประชาชน teˇ หมาย tiˉ law nawˬ ve หมายเลข yehˇ ve law, baꞈ awˬ k'oˆ a yehˇ ve maˇ heˆ law. Awˬ hk'e le. Awˬ hk'e le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ yanˇ na tuˬ cawˬ ve le. Na laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, บัตรประชาชน awˬ หมายเลข awˬ le. Le หมายเลข awˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve chaw le, กรมแรงงาน hpawˇ g'a caˉ daꞈ k'ai ve mehˍ le. กรมแรงงาน hpawˇ g'a caˉ daꞈ k'ai ve mehˍ le. Le กรมแรงงาน hpawˇ g'a caˉ daꞈ k'ai ve yoˬ le, กรมแรงงาน hpawˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le le, teˇ g'aˇ le le le, na g'a tuˬ loˍ ve naˉ le, กรมแรงงาน hpawˇ g'a caˉ daꞈ k'ai ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve naˉ le, กรมแรงงาน hpawˇ g'a caˉ daꞈ k'ai ve le. Le กรมแรงงาน hpawˇ g'a caˉ daꞈ k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ hk'e le. Le, na laˇ ve, awˬ na hpehꞈ ve mehˍ le. Hello. Weˇ. Oˇ ve hpiˇ kaꞈ hpu caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a k'oˆ ve yoˬ laˇ. G'a, g'a maˇ k'oˆ, maˇ k'oˆ, hk'e maˇ k'oˆ a mawˬ, hpiˇ kaꞈ ve maˇ k'oˆ a mawˬ. Eˬ, maˇ k'oˆ a mawˬ, maˇ k'oˆ a mawˬ. Awˬ hk'e, hpiˇ kaꞈ hpu a, hpiˇ kaꞈ g'a ve awˬ, baꞈ hk'aw co maˇ te hpehꞈ maˇ k'oˆ le, maˇ k'oˆ, chaw mawˇ hpu g'a ve kaꞈ te hpehꞈ ve, hpehꞈ ve le, haˉ ลงทะเบียน le. Nyiˇ yaꞈ hpawˇ a ve, nyiˇ yaꞈ hpawˇ a ve awˬ hkawˇ maˇ na sha le, nyiˇ yaꞈ hpawˇ a ve yoˬ. Chaw pawˆ pawˆ g'awˬ daꞈ k'ai ve naˉ le awˬ hkawˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ le le le, teˇ g'aˇ le le le, baꞈ hpiˇ kaꞈ cawˬ ve kaꞈ le, baꞈ hk'aw co ลงทะเบียน hpehꞈ ve mehˍ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, na nyi laˇ tuˬ cawˬ ve law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Le na nyi laˇ tuˬ cawˬ k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'aw meˉ g'a shaˍ le, teˇ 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 feu laˇ ve chaˆ ce ce ngaˬ hui ve k'o teꞈ chiˉ maˇ k'ai mawˬ ceˇ, yaꞈ sheh htaˇ kaˇ maˇ kaˇ ve k'oˆ ve hehˉ le. Le kaˇ daꞈ a ce le, daꞈ a mehˍ ce le, kaˇ daꞈ jaˇ ce, kaˇ daꞈ a ce le, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ce le. Eˬ le awˬ bon jaˇ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ a ce, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ yaꞈ nyi hpaˇ yaˇ hpaiˍ hpawˇ kaꞈ ce mvuhˇ yeˬ maˇ la, ceˇ haiˇ 60% awˬ hk'aw lo caˇ laˇ awˬ hk'aw maˇ chehˇ a law le. Maˇ chehˇ a law le. Mawˬ jaˇ mehˍ ceˇ, chehˇ sha chehˇ aw mehˍ ceˇ. Eˬ le, shehˆ pawˆ kaꞈ chehˇ piˇ a mehˍ ceˇ le. Eˬ le awˬ bon jaˇ le chehˇ laˇ ve le. Mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ ceˇ, ลงทะเบียน website กี่โมงถึงกี่โมง ceˇ, mvuhˇ shawˉ naꞈ 6 naˍ riˍ taˍ leh le, mvuhˇ shawˉ naꞈ 6 naˍ riˍ taˍ leh le, mvuhˇ hpeuꞈ 11 naˍ riˍ hk'a gaˬ ceˇ le. Mehˬ kaˉ hpawꞈ k'o la maˇ laˬ mehˍ mvuhˇ yeˬ ceˇ le, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ laˬ ceˇ mvuhˇ yeˬ le, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ lawˬ le. Daꞈ daꞈ ve ceˇ, daꞈ daꞈ ve ceˇ bvuhꞈ daꞈ le. Taˍ haˉ te a ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ hpaˍ maˇ g'a le. Taˍ haˉ te a ve maˇ g'a mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ iˉ kaˆ uiˍ ve leh leh a ceˇ yoˬ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve le, kuˉ hteꞈ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ aw le. Le meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ shehˆ nyi gaˬ oˬ ceˇ mehˍ le. Yoˬ le, a sheh htaˇ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hk'awꞈ piˇ oˬ naˉ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le hk'e k'o le, awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Maˇ na g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, โทรศัพท์ te laˇ hpehꞈ awˬ le ngaˬ ve โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ hk'aˬ kaꞈ keu a le, choˬ kaꞈ maˇ keu a le mehˍ. Teˇ hpaˍ k'awꞈ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon paˇ ve teˇ te laˬ ve le. Eˬ le chehˇ nyi nga hk'aˇ hpanˍ mehˇ hpanˍ website hk'aw chehˇ hpehꞈ ve 16 nyi k'o ha pa hk'awꞈ nawˉ mehˍ le, teˇ hkui chehˇ maˇ g'a heꞈ le วันที่ 16 16 nyi k'o ha pa hk'awꞈ nawˉ e chehˇ g'a ve teˇ suhˉ le le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ngaˇ nyi htaˇ taˍ chehˇ g'a ve ceˇ 16 nyi hk'awꞈ nawˉ hpawˇ taˍ k'ai ve naˉ le. a ciˉ lo vaˇ ve teˇ moˍ law k'o g'aw lawˉ chehˇ g'a ve le, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo a ve teˇ moˍ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ teˇ suhˉ hk'e te k'ai ve naˉ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ. Oˇ le teˇ yaꞈ leuˇ te law aˉ poꞈ maˇ gaˬ la sheˍ ve le, laiˉ g'aˇ aˉ poꞈ saˍ laˇ ve nyiˇ ehˍ ve awˬ viˆ ba ve kaꞈ saˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e nyi k'o gaˬ la awˬ hehˉ le. Hk'e k'o hkawꞈ nyi k'o feu a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le nyi ma gawˬ ve awˬ hk'aw lo lawˬ a laˇ le, aˉ poꞈ feu hpiˇ kaꞈ cawˬ ve law, lawˬ hkawˇ laˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Maˇ jaˇ leh le ngaˬ kaꞈ a lo hk'a dehꞈ nyi a ve te a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw kaꞈ le yaꞈ kuiˬ g'aˇ nyuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ le, maˇ heuˆ gaˇ ve law k'o pa laˇ kaꞈ ve le. Awˬ le, le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi a ve te a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o maˇ jaˇ laˇ k'o le, laiˉ yaꞈ te a laˇ k'o naˉ le, ca ciˍ aˉ ve kaꞈ cawˬ ve law le. Teˇ hpaˍ law k'o feu feu laˇ oˬ, mawˇ maˇ g'a feu piˇ heꞈ kaꞈ cawˬ ve law. Taˇ aˉ naˍ mehˍ le, te feu a laˇ le ngaˬ mawˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ. A feu laˇ oˬ le k'oˆ leh a ciˉ na laˇ le awˬ bon te leh le Facebook hpawˇ maˇ a teˇ hkui htaˇ te laˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ peuˬ htaˇ teˇ hkui a ciˉ k'oˆ piˇ a haˍ le. Aˉ poꞈ feu hpiˇ ve cawˬ ve law k'o le, le k'awꞈ k'oˆ laˇ le, saiˉ feu hpiˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ law k'o เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ bvuhꞈ hpiˇ law ceˇ. Hk'e k'o awˬ bon te leh teˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o naˉ le, nawˬ hui hk'a dehꞈ htawˆ laˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o ngaˬ oˇ nawˬ hui พิมพ์ laˇ ve ca kawˆ piˇ leh วาง ve k'oˆ ma le, Messenger hk'aw naˉ ที่อยู่ maˇ k'oˆ เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ le. Hk'e k'o g'aˇ nyuˇ kuiˬ cawˬ ve yaꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le, venˇbaˆ hpehˇ laˇ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, venˇbaˆ hpehˇ laˇ mehˍ le ngaˬ kaꞈ le, chi hk'e online hpawˇ kaꞈ hk'e taw taw mawˇ kaꞈ maˇ g'a feu jaw chi teˇ pawˆ maˇ heˆ k'o le, paw htoˇ paw htoˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˉ poꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ nyiˇ hk'oˆ g'a ga shaˍ vuiˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, feu feu laˇ oˬ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Aˉ poꞈ shaˍ oˬ leh a suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ shaˍ leh maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ law k'o awˬ bon te leh teˇ peuˬ k'awꞈ nawˬ a laˇ le, ngaˬ ciˇ aˉ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le, ngaˬ dawˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Taˇ aˉ naˍ le k'oˆ a laˇ le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ heꞈ caˇ mehˍ le, k'oˆ a laˇ le, ciˇ aˉ ve cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ le, ciˇ aˉ ve cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ mehˍ le, ciˇ aˉ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le ngaˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ le, hk'e te leh aˉ poꞈ kaꞈ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ naˉ, chi teˇ hkui le, chi teˇ hkui le gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le aˉ poꞈ tawˇ shehˍ ma kaꞈ caˇ daꞈ laˬ chi lawˬ le, aˬ ma hk'e ca lawˬ naˍ maˇ suhˍ hpuiˇ, ngaˬ hu a ve hpuiˇ maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ yehˬ g'uˇ suhˍ ve hpuiˇ k'oˆ ma, yawˇ hpuiˇ awˇ ngaˇ hkeh hu a ve le, paw htoˇ le hpuiˇ lawˬ jaˇ. Hk'e k'o aˉ poꞈ kaꞈ nyiˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o สีน้ำเงิน kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve le, saˍ laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ sawˉ teˇ suhˉ law k'o gaˬ la tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o baꞈ hk'aw co ลงทะเบียน ve lehˬ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ 6 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ 11 naˍ riˍ hk'a gaˬ le. Hk'e k'o baꞈ hk'aw co ลงทะเบียน ve chi kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, shu teh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ nyi nyi le. Liꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, hk'a peu-eˬ ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ peuˬ-oˬ le. Nawˇ kuiˬ nawˇ maˇ nawˇ kuiˬ maˇ nawˇ le. Hk'e k'o lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e te leh aˉ poꞈ le, aˉ poꞈ feu hpiˇ a ve law k'o k'awꞈ k'oˆ laˇ hpehꞈ-aw le. Maˇ cawˇ ve law k'o kaꞈ k'awꞈ pa hpehꞈ-aw le. Le paˍ haˉ maˇ cawˬ le. Hk'e te leh hpu piˇ-oˬ leh aˉ poꞈ maˇ feu laˇ heꞈ ve cawˬ ve law k'o kaꞈ Messenger hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ htaˆ laˬ laˇ le, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hkawꞈ nyi htaˇ g'a k'awꞈ feu laˇ hehˉ le. Chi teˇ hkui le hkawꞈ nyi htaˇ le teˇ hkui mawˇ peu-eˬ ve le, mawˇ peu-eˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.